Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras si amin papagayam, inta ibasa ti Santiago Kapitulo 4, versikulo 2 ken 3. Ado abambanag ti tarigagayan nyo ngamdiyo matagikwa ida, kat sisasagana kayo apo matay. Aguman nyo dagiti bambanag, ngam awan magunudyo. Isod gapo na amakiriri, ken makikabil kayo. Diyo maala ti kayatyo, gaputa di kay mat agdawat iti Diyos. Kat no agdawat kayo, awan maawat yo. Ngamin, dakes ti panggapyo. Dagiti laeng bukod yo apagragsakan, ti dawaton yo. Papagayam, hintay dinggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Uday ka tagasgasat tan anak ko. Ubing ka pa ilaeng idi nabalo ak. Ita nabalo kamot iti dayta nga edad mo. Anya nga rod ngay nanang. Awan ti maaramidan tayo no na ituding akas ti mapasama. Sapay kumata na salon at tayong agnanayon kada jay nga anak mo. Sapay ko mananang. Salon at tayo ti kang runaan akid-kidawak iti apo. Wan, anak ko. Uray ado ti kwarta. Numasaksakit mo ti tao. Awan serbina. No pagpilyandak, no kinabak ng wano salunat. Salunat pailaang tikid dawak. Wan. Kasla di karo ba tayo ani Maria? Ibaga na akay kayat na ti kinabak ng ngam ti salunat. Saan ka di nga da sakit na, nanang? Wan, anak. Nakatumpong da iti balitok ka no, ije minasan da nga usok. Ngam, apag-gisumot anadoktalan ti doktor nga da nadagsan asakit na. Saan nanto apakairanodan ti kinabak nang na? No bilang laang awan gasat na, gapo iti sakit na. Idawluan man dagiti tinangdanan tayo, taaladan da amin ti aglawlaw ti pagpaspasturan iti baka, ha? Yalis ko kit di ti dadum apos ti alad. Tapno lumawa ti pagpastoran tayo. Nuwan niya ti pagsayatan tayo. Iso ti aramidam. Talaga pagsayatan tayo ti aramidek. Nang runa ti daga, dagiti agina abalo. Bayat nga agpaiso ti lokasyon ti daga dagijay nga agina. Asidag iti waig. Mabalay na paginuman dagiti dingwon tayo. Numakadanon kami ijay, pakialad mi ti dagada. Awan matla ti laban dagijay nga agina, tawan ti abmuda. Nalakalaeng, abut-but ngan dagijay. Nadanon ka di ti dagada iti agina, abalo. Saan pa'y? Ngamdandanin. Mayat ijay abanda. Ado ti ruot, asidag iti waig. Mayat nga ayuyang dagiti baka. Iso nga ron akayat kong aladan. Kukwa tayon to dayjay. Saan nga ta nga agriri dagiti agina? Uray agriri da. Awan matlat maaramidan da. Nunalpaston anaaladan. Sabagay, idi pa'y anala ka akigkigtutan dayjay abakat mayang. Uray, tadida am mo ti aramiden da. Awan adal da. Apay asino katanda ti alat di baka da tatawaldo, nanang? Ay, narukop siguro dagiti puste da anak ko. Isu-aso katanda. Di pagpagnaak, kat naaladan. Impadundun da ti alat. Bayam ida anak. Di dalakit aladan ti balay tayo. Nanguko ti saritaan da. Nga aladan da kano ti daga tayo, iti asidag ti waig. Anya? Ni, apay ngay apakibyangan da pa'y ti daga tayo ijay asidag ti waig. Dayta tinangag ko nga imbaga ni tatawaldo kadag iti agal-alad, nanang. Masapul amaamuan ni nanang daytoy. Napanan ka din ni Lola. Imunan ijay nagmulaan mi itinatang. Adala sinublik, iso nga addaak pa'y la dito'y balay. Nanang, nasa unijeng anakita na kano da Waldo. Suksukatan da ti alad ti pangibulbulusan da iti baka.
Amang ano aramiden dati inaramid da ide, nga idendenda da kiti alad da. Day tangarod ka no ti inaramid na ako na ni Jane nanang. Inaladan da ka no pa'y ti pagpagnaan ni Jane, ama pan ije pagadalan. Kasta ti aramid da kita at tao. Daagom da kita iti daga. Nangag ka no pa'y ni Jane, apakialad da ka no ti daga tayo iti asidag ti waig nanang. Ay saan ama balain? Takompleto pa'y tigam ka papilis day jay adaga. Saan ka di abay bayadan pa'y tibis day jay nanang? Wan, talaga abay bayada. Naimbag ta nakita ka dito'y tsindaan, ading ko. Anya ko ma, ti pagimbagan na. Awan, ti masapul ko kan ka. At nakano panggap ti pamilyam ang mangalat iti masakupan mi iti asidag ti waig. Pudno ka day? Adda ka di masakupam, iti asidag ti waig. Ammom ti pudno. Iso apakibagam adida iramraman nga aladan. Adda ka di pamanaknak, ako kwam dayjay. Apay pay asapulam ti pamanaknak. Ammom mat ako kwak dayjay. Kukwame ti day di asawa. Idi dayta. Ngam ita, saanan? Apay kumasanan, ay saan nyo agarawan ijay? Manmandaran na ka di, sika nga awan amuna. Aminak nga awan ti amok. Ngam, saan aday tati pangibasaram amang loko kanyak? Nagkita kami ijay tiyendaan iti awan amuna, abalo. Imbag tanapan mo't ija tsintaan. Napan nga ta nakitsinda. Ano, napan la nagpasyar. Agam, iti pa tsintaan, ti pagpasyaran na. Manmandaran nakit din. Asaan tayo kano apakibiyangan ti masakupan na, ija asidag ti waig. Kunamot no adda maaramidan na. Kasta nga rod ti imbagakan ko na. Agbalaw ton, ngam nalpas anaaladan ti amin. Awan tot maramidan nan. Uray, tawan amuda. Di da mo ti aramidan da. Kukwa tayon ton, ti masakupan da. Wala. Medyo nalawa ken patad ijay banda. Napintas a lokasyon para kadagiti baka. Wala. Asidag iti danom apaginumanda. Nasayaat nga tatirik na danana nati kan tatapuldo. Nga adda agrigrigat, idinto taglaplapusanan da. Ikararag tayo lang na di na tayo baybay at ti apo. Saan tayo laan nasango aminulaan ijay? Gaputan nangin na ti mausar nga aggarden. Wen nga rodo. Sobra matingin na ti abono kan pistisityo. Huwag nga rod nanang. Iso ang makibalbalitok tayo laangan ijay karayan. Wano ijay waig. Padasin tantuman ti agbalitok ijay waig. Masakupan tayo. Saan ta pinadas nga agpaiso ijay nanang? Amangan no adumot ti maala ijay. Intanto padasan. Barang no mayat. Saan masapol ang mapanta iti adayo akarayan ang makibalitog. At ka din impatak deryo apos ti jasi dagtiwain. Addahan, tatang. Kalpasan ang maipatakder dagiti poste. Iwayat mi maten dagiti barot nga alad. Di dan tumakastrak ijay. Kasla makit-kita kunti tsura dagi-dagi na. No makita daan na aladanan. Awan ti pagkamangan da. Awan matkwartadang aramatan da. Ako mamang iti abogado. Ha! Amangan pa'y. Di da na bayadan ti buwis na. Pangalaan da nga iti pagbayad da. Mapandala ang makibalbalitok iti karayan. Ken awan ti lalaki akadwada. Manulang mati maala da nga ya balitok. Ket puro da babae. Nanang, medyo nabagas mo't tinatumpungan ta. Medyo ado tinaala ta abalitok ije nagbalitokan ta diso.
Ay, ijay tumadan ti papananta, tapno makaurnong ta. Unanang, nabayag sa nga awan tinagbalitok ije adiso. Iso ang nakaalata iti medyo ado. No itilas o ti makalawas, kat kastoy kaado ti maalata, ay adan maurnong ta. Lakit di ananang. Ay na, maragsa ka na. Italaang anapasamak daytoy. Ado tinaalata. Ay, amok, kakaasyan na ta ti Diyos. Ibilang ta abindisyon daytoy. Uray siyak nanang. Iso ajak agsarday nga agyamyaman iti apo. Wen kasta ti aramidan tayaw. Naaladan ka din ti masakupan dagijay abalo. Una nang, nalpasen. Awan maaramidan dagiti awanan gaway a babae. Apay nga awan maaramidan da ako na. Agro nga abda ngem saan to ida matulungan ti luada. Nagmayat ijay, nalamiis kan presko, gaputa si dagiti waig. Napanadagos dagiti baka anaginom iti nalamiis adanom iti waig. Saan tayo nagbidot anang sakop iti dayjay adaga? Pagmadyan ti awan amuna, di na mo ti araramidan na. Nanang, naalada ng ti masakupan tayo ijay asidag ti waig. Mala, intan ila ako tinabalitukan ta. Bareng makita ta ti kabagyan day di taatang mong abogado. Tayo mantakan ko, ana. Di ka dininong ko nga abogado, nanang. Wen, anak, nadamag ko anabayag gayam nga adadan diti lugar tayaw. Kunayo idi anapanday ijay Amerika. Wen, ngam adadan diti Pilipinas. Malagip ko nga idi ubingak. Kanayon nak nga ikan idi iti sagot. Mga no di napayam mo ama isa ka itan abalo. Mapantayuman nga rod agpatulong kan kwa na nanang. May papan iti daga tayo asinakop da tatapuldo. Anya ka di datay kay gamam. Naglidem tarupam. Basaem, naggapo iti maysa nga abogado. Oh, atoy. Kita man. May papan iti dagat yagi na abalo. Nangalaan da nga ta iti kwartada a pinagbayad da iti abogado. Mga lagmet iti nalay nga abogado Ada kwarta. Awan kwarta dagijay nga gina. Kat nagtultuloy iti kaso. Maawanan da iti kwarta, kat di nagtumatla ituloy. Wala. Anya kumangay ti gaway dagijay. Makita da ita, ti sapsapulan da. Ita ti panagkikita tayo iti sango ni ninong kong abogado, nanang. Wen, anak ko, mala agrubot tatamapantan. Alaan tayo amin apam managnak. Ako kwa tayo ti daga. Wen, nakasagana ti titulo ti daga. Deklarasyon, kan nagbusan, adapin kanyak. Inalaak maten itiladawan ti inaladan da masakupan tayo, nanang. Ay, imbaglakit din, taada day dyan inong mo amang tulong kadata. Wen nga rod, nanang. Di na pa'y kaya't tagpabayad. Anya ka di imbaga na, adakkel ti utang na kin ni tatang. Na-aksidente da idikan ni tatang mo, iti motor. Kat nasugatan ni ninong mo. Nasugatan dadwa. Ngam inkarkarigatan latta da idi tatang mo at tinulungan ni ninong mo. Kat napanda ija ospital. Isumit lagayam nga imbaga na, adakkel ti utang na kin ni tatang. Kunak no awan ammo dagijay nga agina. Hangam addamot gayam. Kompleto ti papeles da. Kasla na si Pati Rupak. Idimbaga ti abogado, akaswan na tayo. Imbaglakit din tanasingpot dagijay nga agina. Imbagada asaan dan nga agdarom.
Isubli tayo lakit di kano. Dagiti inaguman tayo. Lipatan dante inaramid tayo. Bakit? Nakulding ti pusok iti kinasingpet da nga agina. Napakumbabada. Huwag nga rod. Iti kasjay nga inaramid da. Mabainak iti bukod ko abagi. Nang runa, iti bagati abogado, nga awan lang nga roden gaway da. Bakalan tayo pa'y lakano ida. Wen nga rod. Nga imbes akaasyan tayo ida. Inruruman tayo ida. Nakaamirisak lakay. Talaga amaditi naramid tayo. So asaan tayo nga ulitan timang tagi kwa. Iti saan tayo ako kwa. Saan nga aguman ti sanikwa ti awan gaway na, ta saan ida abaybayan ti Diyos. No dakes ti aramid mo, dosaan na ka ti Diyos. Papagayam, ditan tinagipusan, ti maysapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Joseph Binawe. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno Ken Biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 12, versikulo 18. Sumugat akas natadam akampilan tinasakit asao, nga makapaimbag tinasayaat abalikas. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Ay, nauma akon amang tultulong kada kayo. Inaldaw matan nga umay kayo dito balay a dumawat iti kaninyo. Saan kumamatakas na ah? Ay na anak ko, pasensya kan. Kinapudno na. Mabain ako nga umasidagkan ka. Ngam si kalaang matinam na maakita. Ay na anti, adumot ngamin ti paggastusan mi. Apay ngamin apilitem apagadalan dagiti anak mo no awan mat kwartayo. Ti aramidin nyo, pagtrabahom nila kay mo, saan aday talaang agin inom tar aramidan na? Ag-examen ngamin dagiti uping balasang ko. Ay na anti, awan maitad ko. Agawid kayo ukit din. Maruwam kayo. Jay fried chicken ti sidaan tayo italakay. Ang tapay lang at nabati akarnit baboy dito. Ay na, nauman dagiti ubing. Uray siya, nauma akmat nun. Di mo pa ilang arod intad kini antem. Nagkutungan. Basol na matyaang ah. Martir mga min. Tanangam ka diti pa nagsasaom kan ko na. Kaasimat. Ay na, mairwam. Idi pa'y nga umay dumawdawat kanyak. Manun atawan nga utang. Nasken laang amakang tapno makapagpanunot mo. Una, ngam, nagsakit mo ti pa nagsasaom kan ko na. Ay nabay anak kadilaang. Naumaak nga roden nga itad iti kasapulan da. Anya nga'y tinaganab ko iti panang tultulong ko kadakwada. Ah? Awan! Donya ka talagan, marininda. Nagdakkel ti kapapaaramid mo abalayo. Basit pa'y kit di da ita, amare. Ay na, dahito balayo ati kadakkelan dito lugar tayo. Ay, kaya't mo asawan, saan ka pa'y akontento iti dayta? Kastoy sa talaga ti tao, no adaba nag-amagunod mo, mare. Tagi kurangam, agtarigagay kan tumanen iti mas ad-ado. Ay kat agtarigagay kalata taado mo ti kwartam. Ay agasam man,
na i-promote manin gayam nila kay mo. Ah, nadamag mon. Kita ang manlaang anya. Nagbiit nga agwaras ti damag. Oh, umay kamare. Umunig ta di tabalay. Ta ipakitaken kadagiti collection ko ang nginginaan nga antik. Aywan man, ta isupay ti may sa arantak nga imay dito balay yukat. Malaksid nga umay ko kitaan dito yung mansion mo, umay ko pa'y kitaan dagiti nagngingi na collections mo. Sige lang, mare. Aguma ka itikay. Siyak tinagbik dito. Dahito ka di, ti pakakumikumam ita, ti agbake. Una, kasano, di na kaya napagtrabaho nila kay ko. Dito yaklaang kanun balay. Taapay-pay lang amin nga agtrabaho ka. Katadakan ka aminan. Ado a kwarta, akakangin na agamit. Ay ngam niya, agan anad ka. Tapay. Naggingi na dagiti gamit mo dito balayo. Dagita impakitam kanyak nga antique collections mo. Ang mga nusarkanda dito mansion mo. Ay, amumutin ita apanawan. Pampanunutin mi nga rodkin nila kay ko. Ang mga lakami iti security guard. Bongga ka talaga. Ay ni, anya orasan. Agsubli ako ni office. Agyaman ak iti panang pasangbay mo kanyak. Hay, kaano kaya nga agresign di tatrabahong ka social worker. Tapno matuloy yung kinabayag a plano tang ag-tour around the world. O sige, bagaan kan tulat tamare. O sige, agkita tantumanan. Innakon. Nabannog kan sa manan ang nagmalmalam ang nagtrabaho, bakit? Ay, wan nga rod. Kaya't ko kumamot ti atiddo ka bakasyon. Katsikaman nga min. Dahil tala trabahom ti ayan ti atensyon mo. Anya ngay nga rod. Marigatan tayo mo't no sa anak nga trabaho. Ay. Anya tinapasama. Ay, dahil to'y lugan Dahito'y pa'y timay sa problema. Agkarapirdi dahito'y alugan. Ay, mabit lang Tayo nakitaan ti makinana. Ay, imbis kumaama kaawidak nga aginanan. Ay, imbag pa'y ni kumari kaminda. Nagmayat ti biyag na. Oh, Mari Minda, hello? Hello, Mare. Apay? Ada problema ka, Mare. Anya dayta. Busy kan samot. Adaak dito'y parlor ita, Mare. Ibaga mo, no anya ti problema. Napirdi ti lugan mi. Nakapirjan na. Dito'y pa'y awan ti matatao. Sige, di ka madanagan. Awagak di driver mi, taumay na kayo tulungan. Sige man nga, Rod. Agyaman ak, Mare. Ay, imbag ka pa'y tagpapapintas ka manon. Ay na, kadalawas da ito nga aramida. Anya nga iti sarbina nga dabukod ko a parlor. Sa bagay mo't kitdi, O sige, Mare. Urayin nyo lang ng umay tumulong kada kayo. Sige, Mare. Katagyaman na. Ma'am, kaya't nakadi ang makasarita? Tulang ka kadi? Namin adon nga inayaban ka. Anya ti aramidam ijerwar, Ay, pasensyakan, ma'am. Ay, sukatan kan san a driver. Ay, Adagayam ko amapan mo tulungan. Denggem ti bagakkan ka, kan awatam. Tadyak kayat nga ulitan pa'y. Wan, ma'am. Wan kawan, saan mo tumanin anaw-awatan? Ay, makaparurod. Sa balila talaga tibak na nga niya, bakit? Saan laabas tabak ng ni Kumarik Aminda? Milyonarya. Katuan, kita manday jay lugan anang itulod ka data. Nangina ti kasta alugan. Anyaman nga oras akayat nasukatan ti lugan na, mabalin lata. Nagswerte kan bakit? Tanaadaan ka itikas kan kwa na agayam. Nana, naisubmit yu ka din dagiti requirements yo para iti financial assistance sa dawdawaten nyo. Wan, ma'am. Idi pa'y napalabas a bulan. Manun adaras ang nagsubli-subliak. Kasta ka di. Mabit lang Ta-check ko dahil files ko. Ay, agyam anak, ma'am. An-anwan nyo ti kwarta. Igatang ko kumaiti agas ko, ma'am. Nabayag nga minun dahil sakit ko.
Daytoy, nakita ko ti papel mo. Panagkunak na kompleto mo at dagiti requirements mo. Ay, agyaman ak, ma'am. Ang kasla nakit-kita kan. Ha? Si kan samot jay gayim jay kaanak kak animinda. Kaanak kam ni Minda? Uwan, ma'am. Best friend ko. Ay, kasta ka di, ma'am. Ay na, baanangan na jay akaanak kak. No kasano ti kinabak nang na isumot ti kinarigat ti panagbiag mi. Makilablabada ak lang amin, ma'am. Iso adumaw daw atak iti tulong. Kat sapay kumata matulungan dak, ma'am. Agyaman na ka, manong. Taimay nakmanan inala dito'y trabahok. Nabanog akon. Ay, day tati trabaho, sir. Saan taan nakapagsarita ka dagiti napalabas nga aldaw ah. Adong amin dagiti meeting ko. Kumusta kan, manong? Sir, agikata kong kas driver yaw. Anya? Awan pa'y makabulan mo, agikat kan. Apay, adda ka di saan mo nagustuhan? Ay, awan makunakan ka, sir. Nasaya at ka tao. Arispetar ti padam at tao. Ni Maminda ti jak maanusa ti ugali na. Oh, anya man hindi naramid na kan ka? Kas iti sigud sir. Pinagsasawan nakmanan. Pinabainan nak iti kaaduan dagiti tao. Ala, bayam, kasaritak ni Minda, manong. Saan ka pala nga pumanaw? Si Mang Patmat gaya man tinagagat ka na singpat nga asawa. Naskan ngagsarita ta, Minda. Ay na, mabalin ka di ang madamdaman nga agsarita ta. Ay kita aman day ti baro nga style ti buko. Bagay ko ka di. Minda, pinabainam ka di man ni Manong Nestor. Naglaing agipulong day di alakay. Agpakpakadan. Anya ti kayat mo? Linawas abaro ti driver tayo? Ay, bayam apumanaw. Sadot a driver. Alwadam kumamot ti panagsasaom, Minda. Adda puso ken panunot dagiti pagpabainam. Siyak itan ti ungtam. Siyak nga asawam ti bagaam itikas na, ha? Dagiti katulong dito'y balay. Saan da nga agbayag? Saan ka kadya makadlaw? Awan makapagbayag, gapu iti ugalim. Day talaunay na sakit a panagsasaom. Ay na, nginginahaan day tinang ipanam kanya ka restaurant, kumare. Si kamat, nanginaayamot dito'y. Puro bak nang laang dagiti mangmangan ditoy. Si kakit di man. Agorder ka lang iti kayat mo. O sige, pangururayan ta iti waiter nga umay mangala iti order ta. Ada kayat ko nga ibagakan ka. Oh, anya day ka. Kliyente ni Anting. Ha? Sino nga antik? Diagnagan iti test. Nag-istorya kami. Imbaga na kanyak, ti kabibiyag na. Anya? Kasapulan na ti kwarta apagpaagas na. Iso nga imasidag kara kami iti opisina. Amangan mat no iskam day ta ibagbagam ha? Awan ti antik amarigrigat. Sigurado ka, itiray ta nga ibagbagam? Hay, agorder takit yan. Saan aday ta ti pagsaritaan ta? Kan saan ko akayat apagsaritaan ta? Gimuran sa kanyak ni Kumarik Aminda. Taapay ko maagumurakan ka. Inistoryakan ko na nga imay nagpatulong di Antina. Ha? Day di akinabaknang na? Adda Antinang agpatpatulong iti opisina yo? Wan, kat mamati kadagiti inistorya ni Nana Tess. Ay, una yan tigayim mo. Paglibakan na ti relasyon da? Maam-amiris ko asaan anasaya at agayam ni Minda. Talaga asaan? No paglibakan na ngagkabagyan da. Naungat ka nasakit ka nung agsasao ni Minda. Iso nga insardangan ni Nana Tess ti dumawat iti tulong kan kuana. Unay matdaytan? Naasidagtirik na kadagiti marigriga at lakay. Nang runa kadagiti maidadanas. Iso nga rod ang nagbalin ka social worker. Maditirik na.
nga dadagiti baknang asaan da nga ammo at alyawon nagiti kabagyanda. Nang nangruna pa'y no mismo akabagyanda. Gayem ko ni Minda. Ngam kasjay ter aramiden na iti antina. Ay, kasla kayat kon nga adaywan. Nagipulong kagayam kinilito. Pasensya kan, ma'am. Pumanaw kan. Saan ko akasapulan ti driver akaskan ka? Talaga akayat kunti pumanaw, ma'am. Linaptan naklaang ni sir. Siyak ti rumbang amasurot. Saan ka madanagan, ma'am? Apaman ang makasangpat tayo di balayaw. Pumanaw ako na dagos. Nana, insagana ko na iti kwartam ang maawat mo. Ay na, agyaman unay, ma'am. Nakaanos ka. Agpirma ka langan ditoy. Uwan, ma'am. Ay, uwan kayam. Nagkita kayo ka di iti kaanak ka. Uwan na, nakita kami. Nakasimsimple laang iti agnanaad kami pa'y ije baryo. Ita, nakabakbak nangan. Pumanong kan! Un, ma'am. Oh, saan ka pumanaw, Manong Nestor? Sir. Ito? Iti da ito agundaway, siya kunti masurot. Ano? Ay, Ket mangrugi ita, rumbeng atananga mo ti panagsasaum Adun ti napasaktam arik na. Saan anasaya at day tanga aramid mo? Mapan ko pa'y lakadwaan ni Nana Tess itang aldaw, tamapan agpa-doktor. iso ka di dayta dya ibagbagam nga anti ni Minda? Uwan, iso. Pasat ka di dayta ti trabaho. Saan? Ngam amok ama sakit. Kan kasapulan na titulong. Ibagak kumakan ni Minda. Ngam amok agumuran tumanan. Ala, addakan ka no talaga akayat mo at tulungan. Ay na, ma'am. Kinadwaan naklang arudan ang nagpa-doktor. Pakanan nakpailaang mo dito restaurant. Agasam mat ngamin. Mano nga oras nga inor-oray ta ti doktor. Ay, wan nga ron, ma'am. Amo yun nana, dito'y kami amang mangan ka ni Minda. Dito'y ngamin ti paborito na apanganan. Kasta ka di, ma'am. Ah, mabit lang ah. Tamapanak agorder iti kanenta. Oh, friend. Asino ti kaduam? Ha, hua, Minda. kinaduaak ni Nana Tess. Kinaduaak pa yan nagpa-doktor. Ay, Minda ka na kan. San ka kumangagong ungot anak kakita kanya? No kayat mo, rumwarak. Saan nana? Saan ka arumwar? Duwata asimrak dito'y. Duwata matla ang arumwar. Oray guraan na tan adwa ni Minda. Pakawanan da ko. Pakawanan na, auntie. Minda. Uwan. Aknunak nga ado dagiti bidtot ko kan ka, auntie. Ado dagiti na isaw-sawang kong agkakasakit abalikas anang sugat itirik na. Nasayaat mo ta nakapagpanunot kan, Mari Minda. Katagyaman nakiti pa ng tulong mo kini auntie, friend. Manipod ita. Siya kunti mang tulong kan ko, ana. Nasaysaya at tinatanang asarita tapno maliklikan ti pan nakasair. Awan mo't serbi ti kinabaknang, no di mo matammo ti tumulong iti agkasapulan iti tulong mo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyan. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kamitin kay panangtarabay na inbag nga oras kada kayo amin.